Ya dulu lu kayak gua kan, kurus kan, semenjak lu udah kawin mulu. Kagak ini, gua kagak. Nggak, kalau kita mah kan wajar gitu kan, kalau dia mah kan gemuk juga mau kawin mulu, ongkoh. Banyak udah kongko. Susunya cocok. Susunya cocok, guys. Lawan Demak. Bukan. Ponorogo. Jangan lupa subscribe, like, comment, dan share. Emak gua dagang jagung bakar kelurahan. Gua lagi main terus ada batu nempel di ini, udah di semen gitu. Gua lari, gua kesandung. Ya begini bisa nih tangan gua nih, bawah. Oh, nggak ngapa-ngapa, Bang. Ini tuh bekasnya tuh masih ada tuh. Nah, itu mah tanda lahir. Damn! Ada tuh, bener ini mah tuh. Tuh, masih bocah. Lah masih bocah, bener-bener begini bisa nih. Kok gitu. Aduh. Lah terus jagungnya ngapa? Berapa? Kagak ada jagung. Oh, kagak ada. Kan tadi lu bilangnya ada jagung. Baru bakar begini. Baru bakar begini kan pangkalnya cuma segini nih lu nih. Oh iya, yang kotak, yang kotak ya? Iya, yang kotak kecil. Sama pangkalan kotak. Ini ada yang bulat. Kagak maksudnya. Ya kotak ini kan persegi panjang nih. Persegi panjang. Kotak begini nih. Iya. Ini begini ceklop aja. Bener-bener nempel di sini itu. Tapi itu masih ada. Tapi udah ada yang beli belum itu? Tapi dulu mah udah mikirin apa tadi yang beli. Kalau dulu udah ada power betadine Cina mah udah ada dari dulu. Bukan pakai betadine biasa. Cuman gue dikasih emang minyak Medan dulu. Kagak pakai keong. Hah? Keong. Kalau keong buat ini yang mah buat kena beling. Kalau digigit monyet enggak? Lu lama digigit monyet. La ilaha illallah. Wah, turun dua. Gua lari ngibrit paling duluan dia. Takut gini. Di belakang rumah dia. Gua bawa rantai. Monyet lepas. Kagak kan habis dari kebun nih kan ininya gua langsung masuk ke itu, ke rumah dia. Gua kata lari dia banyak jegek. Kagak ngeliatin monyetnya kan di atas tuh, di atas tempat perabotan nih kan di atasnya itu. Tentu dia agak tahu kalau monyet terlepas. Untuk bukan cahaya. Tuh, di mana itu? Monyet yang mana sih? Hah? Monyet yang mana? Belum malu nggak di sini lu? Belum malu. Masih encer ya? Di 04 dulu. Iya, 04 gua kan tapi kan gua cuma mainnya ngiter cuma. Ya iya, Bang, masih di 04. Iya kan mainnya bareng, mainnya yang jeblos di rawa. Enggak, itu mah jauh itu mah. Tahu lebay itu mah. Kayaknya masih SD apa? Ya, belum. Belum. Berarti gua belum masih di sono. Masih di sono. Belum iya. Mak, belum di sini lu. Masih encer. Iya. Kayak anu. Bubur. Bubur yang tadi ya. Ternyata dia bikin dari bubur. Iya. Dari bubur, Cok. Dia bikin dari bubur. Kenapa jadi kembali ke bubur? Nah, ini cara ngaduknya juga rada beda. Ngaduknya ke kanan dia. Oh, ke kiri sekarang. Baru diharu. Sunahnya ke kanan. Berapa kali? 32 ya? Iya. 32, kalau kopi 7. 700. Baru dingin. Nyampe dingin. 1, 2, 3, 4. 4,5 sih. What? Enggak, itu ntar ditambahin 10. Setengah itu. Hah? 4,5. 1, 2, 3, 4, 5. Bol, itu punya lu, Bol. Mana? Udah masuk belum ya? Ya udah, Cok, jadinya gimana, Cok? Gitu. Gua. Jadi gini. Hah? Ayo kita balik. Lu balik langsung. Ya udah, ayo. Gua gede banget emang ya. Lu emang gede, Cok. Padahal gua dulu kurus, Cok. Ya dulu lu kayak gua kan, kurus kan, semenjak lu udah kawin mulu. Kagak ini, gua kagak. Nggak, kalau kita mah kan wajar gitu kan, kalau dia mah kan gemuk cuma kawin mulu, ongkoh. Banyak udah kongko. Susunya cocok. Susunya cocok. Nah, biar brand kan lu yang jalanin naga. Ya, kalau Enggak, kemarin gua ngeliat di Shopee. Ya iya, Shopee. Sekarang mahal. Mahal sekarang bener. Oh, padahal tadi adek gua ngomongin burger. Ya kemarin kan kelapa hijau aja udah taruh pinggir 30.000 lebih. Enggak, campurin aja nggak apa-apa. Ya udah taruh pinggir jatuhnya. Ngomel mulu dia. Gue sekarang nganterin dia pulang nih naik motor. Enggak, lu duluan, nanti gue main ke rumah lu. Oh, jadinya dia mau main ke rumah gue nih. Sekarang kita balik bareng, ya. Tuh udah dibungkusin, alhamdulillah tuh. Ditambahin. Ini kita apaan nangguin ntar dia ikut makan juga. Coba. Nambahin dari mana? Kok lu ngeselin, Cok? Ikut makan dia mah. Ini dua tanggung, Cok. Nah, ini punya gua. Oh, lu punya lu. Waktunya alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, guys. Waktunya kita oke, teman-teman, kita mau pulang. Kita mau oke. Emang kasirnya di mari, bingung gua jadinya gimana ya. Ya susah dah ngucapnya deh ya. Oke, alhamdulillah. Oke, Cok, thank you ya. Oke. Ini kita udah bawa. Kita makan di rumah. Kita sambil nonton bola Inggris lawan Demak. What? Bukan. Ponorogo. Emang ada apa tuh? Inggris lawan Demak kan? Denmark. Kayak sekarang kita menuju ke rumah. Oke, yuk. Tapi Denmark itu orang Jawa ya, Denmark. Emang kebanyakan orang Sunda di sana. Spasi itu mau. Jawa. Jawa. Kalau Sunda jang. Mana dia? Kagak ada. Dari mana? Gimana Sunda? Oke, kita OTW ke rumah sekarang. Oke, jangan lupa. Kita mau review nih apa namanya satenya Berry. Oke, yuk kawan-kawan kita OTW ke rumah. Oke, udah nyampe di rumah. Oke, kita unboxing. Ya bukan. Bukan. Beda, bukan box ini, Mas. Bukan ya. Plastik sing. Plastik sing kita buka. Oke, pedes banget ini. Ya. Kan yang minta lontong, abang nggak minta lontong. Kerujat. Kerujat ya. Aduh udah. Untuk mana? Pedes. Di rambut gua makan apa? Nasi ini. Nasi di angi. Di angi. Ini nasinya di angi. Lo kalau nggak di angi udah ya. Sehingga nggak ini mau aduk ya. Malah gua ngeliatin lu ngaduk nasi. Manis banget. Jadi gini lah. Jadi kadar gulanya itu udah berkurang. Satu di aron, pertama di aron tuh. Iya. Di aronin. Nah aron itu kan airnya udah kebuang tuh, kadar gulanya udah kebuang tuh. Terus di apa namanya ditambah. Makannya belum makan nambah loh. Makan dulu. Ditambah, maksudnya ditambah di iniin, dikukus kan. Kukus itu kan kadar gulanya udah turun lagi aja tuh iya. Ke bawah. Jadi itu sate ocok Madura. Madura. Tapi bahasanya Malaysia. Iya. Kita makan nasi. Bismillah. Pakai lontong. Gimana dari sini gimana? Beneran enak nih. Gua enak apa lalu cabai mulu yang gue makan ini. Mantap. Makan pecel. Gue juga pecel nggak mau. Banyak pecel. Gede-gede banget. Gede. Untuk ini. Terus Ngoong. Oh, apa ohan? Lanjut makan dulu. Ntar habis ini saya bakal ngasih tahu Riau. Hah? Riau. Apa? Ntar dijelasin. Lah? Selatan Sumatera. Itu Riau. Riau dalam tahian. Ntar saya kasih tahu, oke? Pokoknya jangan kemana-mana, susun terus nih. Nggak, katanya seru udah dulu, gimana sih lu? Iya, pokoknya jangan kemana-mana. Oh, gitu. Masih jalan ini. Gitu. Aku tuh gitu. Bisa dulu yang habis ini. Nah, gitu sama jelas. Kepuyak kali ini. Untuk kali ini kebetulan, ya mantep banget nih. Mau lanjut makan dulu, makan sate. Alhamdulillah. Satenya gede-gede dapatnya. Iya, enak. Oke. Jangan mana-mana. Assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.